У нас тут убийство! Объект вооружён! Тебя как следует отлюбят. описание. Рост футов 6, среднее сложение. Ну-ка, детка, что ты умеешь?